Oi. Mano, Kak? Ado gawe. Wah, Palembang nian, Kak, ado gawe. Kak, ado story dak untuk hari ini, Kak? Ado hari ini. Apo tu, Kak? Kalu buyan jangan kau makan dewek. Au. Kau bagike jugo dengan wong. Jadi teko wong melok buyan. Buyan jangan kau piaro. Kau ini kalu layangan putus tali timbo. Kalu hewan pening lalet. Nah, kalu ban bocor alui. Ya. Masuk, Pak Heri.